Nagkondusir ng libreng pagkapon, libreng check-up, libreng anti-rabies vaccine sa may mga atama na hayop ang Department of Agriculture Bicol kanakaaging simana na durante kan selebrasyon kan World Rabies Day. Sigun sa tagapagtaram kan ahensya, obheto kan aktibidad na makortarnaan kaso kan rabies sa riyon, kung sa inanotaran ninda ang pagparalangkaw kan nasambit na viral disease sa Bicol. Sa pinakahuring datos kaya kan opisina, uminabot na sa 50 ang kumpirmadong kaso ng rabies sa riyon, poon ka nakaaging Enero hasta Setyembre ngunya na taon, kung sa pinakahalangkaw ang Camarines Sur, huli sa naitalang 18 kaso na sinundan kan Albay na may 17 kumpirmadong kaso. Department of Agriculture, yung ating Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory ang nagkakandak po ng test sa mga pigsasabit sa moya ng mga ido na nakakagat and piko-confirm kung may rabies. Kaya po itong mga nakagagat po ng aso dapat insigida magpapa-check up po sa Animal Bite Center sa indang mga lugar para makaiwas po sa yung fetal rabies. Sa tala kan opisina, balaw-bagaw na ayam ang kadaklan sa mga nagpositibo sa rabies. Kadaklan man sa mga nakagat, iyo ang mga kaakian. Yung pinapabayaan yung mga stray dogs sa tinampo and ang ibatang mga mga may-ari ng aso ay nagiging irresponsible. Yung kaya meron din tayong yung sa RA 9482 Anti-Rabies Act of 2007, may kaukulang penalty. Pagirumdom kan departamento, lalo na sa may mga atama na hayop, aprobit saran ang mga pigu-opresir na libreng serbisyo kan sa indang provincial veterinary offices. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya.